Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no peb tos tub tos nyab tshiab peb yuav tuaj mus ua tshoob. Peb tab tom tuaj txog ntua ntawm lub zos Phav Kheb. Peb lub tsheb tuaj mus tshoob lub tom no na. Txoj kev peb tuaj, peb tuaj pem no tuaj. Peb yuav tuaj mus ua tshoob lawm pem lub zos Xom Mos na cov phooj ywg na. Tab tom tuaj nres qhov no, nres qhov no ces yuav me ntsis khoom ces peb yuav mus toj na. Tab tom tuaj txog ntua ntawm Phav Kheb. Tuaj txog ntua ntawm Phav Kheb ces tuaj nres yuav me ntsis khoom ces yuav mus na. Txoj kev nej pom mus rau pem tom no yog mus rau Noom Hej lawm na, txoj tom no na. Ho mus rau sab tom no ces mus rau Xa Vas lawm. Tig tuaj tom no saib tus vauv tshiab, tus vauv tshiab yog tus no ntag na, tus vauv na. Coj peb los li no xwb, tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws soj qab taug lw saib seb peb mus ua tshoob seb lom zem npaum li cas na cov phooj ywg na. Nej soj qab taug lw saib na. Na tsoom phooj ywg na, no tuaj txog kiag nram nroog Mees Kham lawm na. Txog nroog Mees Kham lawm, tab tom tuaj nres yuav khoom. Xws li peb yuav mus txoj kev no lawm pem na. Mus txoj kev no mus rau kev leb rau lawm. Tuaj yuav laib zaub laib ub no tas, tshuav npias Pepsi tsis tau tsaws, tseem yuav mus tsaws na. Tuaj txog nroog Mees Kham lawm npaj no, tseem yuav pais qhov no lawm pem yog 28 29 lav thiaj txog pem lub zos peb yuav mus ua tshoob na. Tuaj txog Mees Kham tuaj nres yuav khoom. Nej soj qab thiab ho caum nrog peb mus na cov phooj ywg na. Los nrog peb mus ua tshoob na. Ho soj qab saib soj qab caum na cov phooj ywg na. Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, no peb tuaj txog chaw noj su, peb noj su tso peb mus toj na. No tuaj txog no kuj muaj ib tug dej nyob rau tim qhov cov kwv tij pais tim no thiab. Ces noj su tso, ntxuav tes ntxuav taw noj su tso mam mus na. Pem no yog cov nkauj nyab. Cov nkauj nyab. Tab tom tuaj txog chaw noj su ntag na npaj no. Peb yuav mus txoj kev nce toj no pem npaj no peb noj su tas na. Cov phooj ywg, nrog peb noj su na. Peb tab tom tuaj txog ntua, tab tom los rau su noj no ntag na. Noj nqaij noj su. Nrog peb noj su na cov phooj ywg na. Tag kis no twb hais mas nkawd tias tsam peb tsis nqa rov qab lawm. Los na cov phooj ywg na, los nrog peb noj su na. Twb muaj khob ne txiv Vam Txhiaj, tas twb yuav ib khob tuaj ne. Lub me neej peb tag kis ces los xaus nkaus rau hnub no ntag lauj, lub me neej peb tag kis os. Npam peb mus tom pas qav es lawv ntim tus os na lawv tsis tev, lawv tsis tev os, niag caj dab txias es tub cav tsawv nkaus yog caj dab noj no ti ti pleeg. Lub me neej peb tag kis ces los txog ntua rau hnub no li no xwb ntag. Kuv coj nej mus xam phaj tus tub nyab tshiab na. Ob tug tom no, ob tug tub nyab tshiab na. Tus tom no so nyab. Hnub no sib tau mas sib hlub lawm hnub no na. Hnub no neb muaj kev zoo siab li cas hais rau hauv no sob. Hnub no los sib tau lawm muaj kev zoo siab cas tig los hais lus zoo rau hauv no sob. Yog me nyuam tub me nyuam nyab xwb tseem txaj muag tsis tau kam hais, tsis yog tub nyab laus li peb cov no. Cov ncej puab, cov ncej puab muab. Tseg cov ncej puab rau cov nkauj nyab nraug vauv na. Noj ncej puab qaib peb tag kis tom tog kev ces ib zaug neej no muaj ib zaug xwb na. Ua yam li hais, cov Hmoob cov sab tim Kiaj Npos tid na, qhia Hmoob yog yus txog no ces yus mus laig dab ces nqa lub taub hau qaib hab, kuv taub hau qaib mus txog yus pov tseg, lub taub hau qaib noj, lub taub hau qaib mus thiab, taub hau qaib koj coj mus nram tas muab pov rau peb xeeb tshiab no, tsis yog taub hau yus nqa mus yus noj hab. Lub sij hawm no kuj lig thiab, twb 2 moos tawm lawm, twb txog rau 3 moos. Tshuav tus nyab thiab tus niam tais ntsuab xwb tsam los mus xam phaj nkawd a. Tig tom no mas. Niam tais ntsuab hais ob peb lo lus zoo rau hauv no sob. Mas txhob txaj muag mas. Hauv lus yeeb haib tiag, peb tsheb lus yeeb tso nqus lus yeeb dhau pa lug lawm, muab thaij nqus nco pa lug. Thaij nce ntoo ntawm no. Puas tau nej twb nce laib le. Rub kom laib tus saum koj, rub kom laib tus saum koj los. Cov nej tas lauv luaj na los. Rov qab tib qaub tib qaub los puas tas, puas tas nej nce twb nce laib ces tseem nqis nqis tsis laib na. Kav tsij qaub yam li no puas tas los pem no xwb yawg. Nce mas nce laib nqis nqis tsis laib. Nce laib tus nqis nqis tsis laib. Los rau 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 rau. Nqa lub tais paj mus cug tais dej tag muab xaj tid los sob. Tias tus seb thau ib lub ob lub tais paj los koj mus ce ob tais dej tham maj xaj tid los. Tshuav hauv kawm os. Noj no xwb. Los, neb tus nyab thiab pem neb los lauj. Noj mov mus. Mov lawm, noj mov lawm, noj nqaij lawm. Noj mov. Neb nim mov tag pub, tag kis no kuv nyuam qhuav hais tsis khoob khuab kuv. Npam dai ib leeg. Tam no saib nkauj nyab nraug vauv noj ncej puab qaib lawm. Vauv tseem mus cug dej puag tid lawm. Thaum yuav tuaj kiag ntawd tsis nco qab ntim ntxiv, wb ntim tag ib lauj kaub ces, wb ntim tag nrho ib lauj kaub ces tij tias ib pliag yog coob ces mam ntim ntxiv. Kuv coj nej los saib no xwb na cov phooj ywg na. Nws niaj lwm zaus kuv mam ho coj nej mus saib dua lawm. Sawv daws nyob zoo. Noj mov tas ces npaj zom zaws rov qab mus na, yog rov qab mus toj na npaj no. Noj mov tas lawm, npaj zom zaws rov qab mus, yuav mus toj na npaj no. Yuav pais ntawm txoj kev no rau pem cov roob dub loj loj puag pem no, puag sab pem cov phooj ywg na. Noj su tas zom zaws ces sib npaj zom zaws yuav rov qab mus no na npaj no. Peb mus txog puag tom lawv zos ces thaj tsam li ntawm 3 moos lawm. Qhov no puag tod kuj tseem tshuav deb kawg nkaus li thiab na. Peb tuaj puag nram no tuaj, peb tuaj puag nram txoj kev puag nram no tuaj.